Oh, yan na. Kanya yun. Kanya. Itlog ko to, pare. Hindi yan bola. Ha? Ano? Itlog ko yan, hindi yan Pag bola. ganyan nakuha para stick. Itlog ko yan, hindi yan bola. Tala. Okay yan. Pare. Ano yan? Ituturo natin. Ito yun. Ito yung itlog. Ayan, yan, itlog yan. Baba mo konti, camera. Itlog yan, itlog. Ito, itlog to. Dala. Ayan, itlog yan. Tingnan mo. Ito itlog. Itlog yan. Aray, putang ina, magmong ano yan. Hindi, ito itlog to. Huwag mo pasok-pasokin, gagong sakit. Baba mo konti. Oo, itlog yan. Okay na yan, parang balat. Gandang view. Salot na buhay. Ito itlog to. Huwag ka may naano dyan, oh. Ayan. Ugat, ito. Okay. Ayan, ugat yan. Ugat yan. Aray!